Kardom, adap abirta along pen neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang arni Niphai 25 arni Assam Sorkar pen saihem tin along ta arni tili isi anke saihem chedo si methang asai keklem kedamji aphan lamtoi piponlo. Sitame Usuka asong atum pen Samelangso ITDP Development Block along kahumri dam ahut saikhi atum methang asai kacheklem kethek dam longle abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Samelangso along kedo Samelangso ITDP Development Block asaihem along keklem kedam nangji alar Dokmoka Multi Utility Building lapen Forest IB alongsi do-an asai ta keklem. Methang asaihem chedode lapen sai cheklemkle pura rat atum kachethan alam ahok ahak kapachiniji aphan Usuka asong pen kahumri dam kapedo dam ahut saikhi inut aphan ta kachetong damde alam pherangke angno pachini. Lasi block asaikhi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sodak akangsai pivek nangji pusi Usuka Tiripi Amei ameiphu Bibison Teron pen ningje. Langso ITDP Development Block-ৰ কৰ্মচাৰী বা বিষয়াৰ তেওঁলোকৰ কৰ্ম গফিলতি বা তেওঁলোকৰ যিটো ডিউটি নেগলিজেঞ্চৰ কথা বাৰম্বাৰ অভিযোগ উত্থাপন হৈ আছে। আমি আজি এটা সঁজুতি দলে আমি এইটো কাৰ্যালয়ত, এখন কাৰ্যালয় আমি ভিজিট কৰিছোঁ। ভিজিট কৰাৰ পিছত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে ইয়াত কোনো কৰ্মচাৰী, সকলো কৰ্মচাৰী তেওঁলোকে যিটো এবচেণ্ট হৈ আছে বা অনুপস্থিত হৈ আছে। গতিকে এই যিটো তেওঁলোকে যিটো কৰ্ম গফিলতি, তেওঁলোকে যিটো ডিউটি নেগলিজেঞ্চৰ কাৰণে বহুত উন্নয়নমূলক কাম কাজ বহুত স্থবিৰ হ'বলগীয়া হৈছে। গতিকে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অথৰিটিক আমি দাবী উত্থাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ যে যিটো ডিউটি নেগলিজেঞ্চৰ যিবিলাক কৰ্মচাৰী বা বিষয়া তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে বিহিত ব্যৱস্থা। Adap porphai 10 apor pen Social Welfare Board Chairman Sangpi Kadom Terangpi methang ahem along karlitang Rajesh Terang aphan ningkan 9 kechok kachikimo padopon. Pini karlitang Rajesh Terang aphan kachikimo amei along Rajen Rongpi and Asian Master Game medalist Silarson Rongpi, abarim VDC Chairman Donrap lapen jirpi jirpo pen chenglok kethe keding atum chetongdun rinti. Aluhi kachetongdun abangphu do-an atum ta hirjume chohangdunsi mesen pen pachunpon. Adap abirta abang lapu-ansi kangton pailo, domi thakme, kurvangthu.